Ada simpanan di dalam kulkas. Assalamualaikum semuanya, teman-teman. Ini lagi mau angkat rak kulkas, mau melihat ada simpanan di bawah itu, ya kan? Nah, ini dia simpanannya. Es krim lain ya, teman-teman. Karena kemarin di atas penuh gitu, jadi kita taruh di bawah. Ini mau kita naik-naikkan aja yang di bawah itu, karena kebetulan slot di atas sudah semakin menipis. Kebetulan ini memang tinggal sedikit-sedikit lagi es krimnya, tapi masih bisa lah untuk dijual ya kan. Nah, ini kita langsung bersih-bersihkan aja tasnya. Demikian ya teman-teman. Assalamualaikum semuanya.